sans Bagdad au Congo, sans Bagdad en Afrique du Sud, la société ne m'avait demandé rien. La question était quel est ton nom? Je m'appelle Mouké Chadraï. On t'aime bien, on te donne un contrat permanent. Un contrat permanent avec un salam sika de 6 mois. Ça me dépasse. Il y a presque un mois, au boulot, la place, il y avait un incendie. J'étais superviseur on duty cette nuit-là. Avant le boulot, j'avais prié. Je n'ai pas l'habitude de prier assez trop, mais je prie quand même. J'avais prié, peu de mots avec peu de mots. Je dis, je vous aime bien, vous m'avez donné une belle famille. Et puis je suis ici par ta grâce. Ce n'est pas moi qui garde, c'est toi qui garde. Manifeste-toi. Et puis j'ai commencé le travail. À 5h30 du matin, il y avait fait. Pour moi, c'était la fin. Je me suis dit moi-même, c'est fini. Mais soudainement, j'ai compris que Dieu avait permis au feu de prendre place pour que je sois surélevé. Ça, merci beaucoup, papa. Ça, il m'avait couronné d'une gloire là exceptionnelle. Ils m'ont béni avec un salaire triplé. Et ils essaient de me toucher avant. Affaire à Dieu. J'avais dit à Dieu, ce que tu viens de faire. Bon, j'ai participé dans des séances occultes. J'avais mis beaucoup de force et beaucoup de choses. Mais c'est les dieux que nous prions. J'appelle ça le Dieu de mon père et de mon super papa Ludo. Je vous aime bien. Dieu s'est élevé. Alors j'ai dit à Dieu, devant l'église, je vais accuser Satan. Je m'engage devant l'église parce que j'ai essayé de mes propres forces, je ne peux pas arriver. Je touche un salaire plus de 6 000 rand, plus de 7 000. Je n'arrive pas à comprendre comment je ne peux pas offrir la dîme. Je ne comprends pas. Je fais mes liquides chaque mois. Le bilan est toujours déficitaire. Alors je dis à Dieu, 2013, le mois de janvier, si je ne fais pas la dîme, tu prends aussi le boulot. J'ai compris que si je ne dis pas ça en public, Satan sera encore. Donc je le dis, et je le dis au nom de Jésus, dans sa grâce. Je vais l'accomplir. J'aime Dieu encore une chose, papa. Une chose encore. Pour tout ce que tu avais fait dans ma vie, je vous aime. Là, je ne dis pas merci parce que tu es mon père. Je vous aime. C'est mon droit. Je dis je vous aime. Dieu m'avait donné un bon papa, un bon père, Mouké Jean-Marie. Il nous a élevés dans la crainte de Dieu. Malheureusement, les enfants sont toujours vitales. J'avais abandonné un jour la famille et la foi. Je me comportais d'une simple manière. Dieu avait permis que j'arrive ici en Afrique du Sud, que je ne me suis pas connecté. On m'a fait connecter dans une grâce qui ne m'appartenait pas, la grâce de la famille Lidor. Dieu avait permis que je touche à cette bénédiction et ça m'appartient au nom de Jésus. Je ne vole pas. Pardon, papa, pardon. Je vais terminer. Et puis, ça fait du bien, ça fait du bien. Ça fait du bien. Si tu me voyais en train de boire ma salle, de la bière,
Combien de temps tu pourrais prendre pour le conseiller? Toute une année, n'est-ce pas? J'aime Dieu, au nom de Jésus, que dans sa grâce, je continue à œuvrer. Je vais lire, lis-moi, Psaume 23, 5. Ah non, c'est un vœu que je vais faire avec Dieu. Si je ne le fais pas, peut-être, je ne sais pas quand je l'ai encore là. Psaume 23, verset 5. Nous lisons notre Seigneur Jésus. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu huiles ma tête et ma coupe de bord pour que diminue sa mort. Non, continuez. Oui, verset 6. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Pour l'année 2012, j'ai une action de grâce. Que Dieu soit loué. Quand Dieu fait de grandes choses, des petites choses, il faut toujours les témoigner. Amen. Que Dieu te bénisse, mon frère. Que tu sois attaché à lui. Nous voulons écouter la parole de Dieu. Le temps nous fait défaut. Bien-aimés musiciens, je vous prie. Si vous pouvez nous emballer directement dans l'attitude d'écouter la parole de Dieu. Nous avons besoin de la louange ensemble. Nous ne voulons pas encore dépasser le temps comme le dimanche passé. Amen. Bible dit que tout ce qui respire nous l'éternel. Nous tenons tout comme ça ensemble.
Amen. Amen. Est-ce que tu es prêt? Est-ce que tu es prêt? Est-ce que tu es prêt? Est-ce qu'on peut dire à haute voix que les tables ont échoué? So quietly, say loudly that devil fight. Est-ce qu'on peut dire à haute voix les tables ont échoué? Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso ya solo. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso.
échoué. I want you to say to the devil that he failed. Déclare Declare it cet après-midi. tonight. Et tout ce que le diable et les démons auraient préparé Everything that demon has pour atteindre ta vie, to reach your life, pour atteindre ta to famille, reach even your atteindre family, ton mariage, your marriage, atteindre ta maison, even to reach your atteindre household, l'église, to reach even the church, atteindre tes parents, to reach even your parents, atteindre tes enfants, to reach even your atteindre children, ton travail. to reach even your Tout ce que work. le monde du diable a préparé, Whatsoever the world déclare-les dans un échec total au nom de Jésus. Prions ce soir avec let us notre say, move at your Prions au nom de Jésus. Père très saint, cet après-midi, je lève ton nom au-dessus de tout pouvoir et de toute autorité parce que tu es Dieu. Tu n'as pas accepté que le diable prenne le dessus ou les démons fassent de n'importe quoi. Oh Dieu, merci parce que, merci de tout cœur parce que tu as accepté que nous survivons et que nous serons plus que les vainqueurs par ton nom créateur. Le plan, le manœuvre, les armes du diable, les calculs et les projets, les paroles mal placées par le monde des ténèbres, et tout ce que le diable aurait organisé pour atteindre, oh Dieu, que ce soit ma maison, que ce soit mon ministère, que ce soit ma famille, que ce soit l'assemblée, que ce soit le frère, le soeur, les papas, les mamans, même les petits-enfants. Oh Dieu, tout ce que le diable a calculé, je le déclare sans effet, ni sans autorité, ni sans manifestation. Au nom de Jésus, maintenant je proclame ton nom, parce que la victoire nous appartient. Tu es notre Dieu. Merci Seigneur. Merci mon roi. Je recommande ce moment merveilleux de la parole entre ta main, de sorte que tu t'élèves et que tu te manifestes éternel Dieu. Sois avec l'orateur, c'est un fils d'homme, c'est un fils de l'homme créateur. Oh Dieu, oh lui, la connaissance et l'intelligence des hommes, inspire-les mon créateur, lui et son interprète, qu'il soit connecté cet après-midi au ciel, de sorte que l'église soit édifiée et que nous soyons bénis par ta parole. L'auditoire entre tes mains, j'abandonne, de sorte que nous ayons les oreilles pour écouter comme les disciples et que nous soyons édifiés. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié avec foi et nous disons Amen. Est-ce qu'on peut acclamer très fort Amen. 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 Tu es là? Tu es présent? Tu peux manger? Tu as l'appétit? Tu peux accueillir? Tu seras content? L'homme qui va nous parler ce soir, c'est un homme de Dieu qui vient de loin. Et Monaïm Sagao. Quand l'évangile prend l'avion, ou un bateau, un bus, c'est qu'il y a un programme merveilleux de Dieu pour toi. Amen. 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 Cet homme de Dieu vient de très loin de l'Irlande. Il est venu pour nous bénir. Et pour bénir l'assemblée, pour prêcher l'évangile, prêcher la bonne nouvelle. Est-ce que tu es content? Je suis en train de parler à quelqu'un pour que tu sois prêt, de sorte qu'on l'accueillisse à la restauration. Tu es prêt? Tu es prêt? Ok. Cet homme que vous voyez, il est l'artisan. He's an artist. Ah, l'artisan. Bon, c'est-à-dire qu'il est un pionnier. His meaning is a leader. Un homme que Dieu a utilisé. A person that God used. Avant que tu sois, avant que je sois. Before you may be or I. Pour que cette église voie jour. So this church to every day. Amen. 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 Même si tu ne l'as pas connu. Even if you don't know him, je t'ai toujours dit, on se connaissait depuis 2000 ans. We always know each other since 2000 years. Parce que depuis la croix, since the cross, on était devenus de frères. We were brothers. Il est resté seulement qu'on se mette ensemble. Est-ce que je parle à la restauration? Alors il est parti. He went there. Après un temps, after a while, il a songé revenir. He think to come back. Si les gens if people veulent seulement récupérer des paroles pour devenir commerçants, to take away the end and become a vendor, j'annonce
I say, Un fouet a été fabriqué par Jésus dans les temples pour mettre les commerçants dehors. Jesus was leading people in the temple to chase them out. Yes. Yeah, boy. Parce que dire seulement que je vous présente un fils de la maison, mais as un fils n'a pas parce que la télévision n'a pas. Ce n'est pas mon enfant. To say only is my son. Is Quand the son that j'irai was devant standing to Dieu, his marriage. je vais répondre aux questions. When I will stand in front of God, I have a question to Mais answer. malgré que je fais ça, But no matter cette identity, église a 10 jours parce qu'il est venu ici. this church have a day because the wedding came. Et c'est lui qui est l'artisan. And it's him is the Il a artist. commencé le travail. He's starting his job. Et par après, il est parti sous autre cieux. And after the wedding, he went on another C'est day. ainsi que toi et moi, That's why you and nous I, sommes là ici ce soir. we are sitting here tonight. Un homme pareil, The men like this, on peut bien l'accueillir. we need to welcome them. Vous rêvez, un homme comme ça, on peut bien l'accueillir. These men, we need to welcome him. Un homme comme ça, Men like this. on peut bien l'accueillir. Pas toi rêver. Est-ce qu'une personne comme ça, est-ce qu'on peut bien l'accueillir? Est-ce que quelqu'un comme celui-ci, The person like this one, on peut l'accueillir? can Aux hommes que l'on m'appelle. Aux hommes que l'on m'appelle. Écoutez-moi. Je ne dois pas aller au You Kamalam. know when somebody do something good, Nous sommes invités. you need to put hands on Tu as la téléphone. put it yourself. Benga musika. Le bac est yéndé moukasali bien. Oh, Est-ce que quelqu'un comme celui-ci on peut l'accueillir? Est-ce que quelqu'un comme celui-ci on peut l'accueillir? On peut l'accueillir. Attends que le Dieu de nous Église, nous acclamons très fort. I think if it was on that side, they weren't going to be like this. Amen. Amen. Est-ce que tu peux t'en beaucoup? Can we Amen. Na tondi na émotion. Na tondi na émotion. I'm so amazed. Amen. Amen. Mais avant qu'il n'a prêché, Before to preach, il n'a qu'il m'a sur la vie. I want everyone to hear me nicely Parce que na me meilleur bonne nouvelle. because I want the good news for you. Na me meilleur bonne nouvelle. I got the good news for you. Amen. Peut-être dans mon tour na yo, Maybe in your head, obando kanisa makamu susi. you was thinking something hard, Mais na yeko servir nzambe. but I came to serve the Lord. A servir mutu te. To not to serve a human being. Est-ce que tu comprends? Do you understand me? Naloba na lingala vous comprenez. I'm thinking in Lingala so you can hear me nicely. Peut-être en français ou au dictionnaire. Maybe in French you will look for a dictionary. Na yeko servir nzambe. I came to serve the Lord, Alors na vous servir mutu te. and I was going to serve a human being. Amen. Amen. Avant ngai na te, Before I can preach nakota na matera nda, or to enter in my message tonight, na lingina na remercier I want to say thank you, Pasteur Ludo. Pastor Bido. Ya solo tubanaye musala, Yes, we are starting the work, mais musala eza ku continuer. but the work is still going on.
I don't know if you understand it. God gave everyone his part of it. Everyone has got his own part. This man know my part. Where am I? People they have to come. You know it. We preach gospel with him in Congo. Hallelujah. Amen. And now I'm in Ireland. We're starting a work. Alors quand on va naître musala, He was starting a work. Zambé bongaki alongola biso pona okendisika mususu. God is supposed to take us somewhere else. Peut-être ça pour préparer pour na yo. Maybe it's to prepare for you. Alléluia. Amen. Dieu soutient à The life is not ending on tout ça here. pour continuer. We still carry on. Zaki na passer Jean non. It was with Pastor John. Les lots boza na été. Today is not here. Peut-être que yo pour ozala te. Maybe even you tomorrow you won't believe. Évangile na melo na poko na That's what I brought to you tonight. na lingi ko comprendre na très I bien. want you to understand the nice. Pour esika yo zali, So where you are, bisika yo zali. where you are, Soki yo sala kaga. if you are a gather, Soki yo sala ka sécurité. if you are security, Nyonso na salaki yango. everything I was doing, Ngena kopesa yo secret moko. but I want to give you a secret. Eloko moko. One thing Oyo eza très that important. is so important Ezali koservir Nzambe. is to serve the Lord. Dans la paix, dans la crainte. In the fear and Nzambe na yo. and that God, Akolokota bisika yo He ozali. will take you where you Po are amema yo likolo. and He will take you Dieu out. ne met dans le Seigneur. Love the Lord. Magie eza te. It's not magic. Magie ezali te. No magic. Mais magie na biso. Our magic. Ezali parole ya Nzambe. Et puis kombo na Yesu In Masiya. the name of Jesus. Bisika nyonso tozali kotambola. Everywhere we are going. Avant ekota na message. Before even to enter in my Papa message, koki kopusana. Father can come forward. Tika pusana. Let him come forward. Kama aza kopusana. When he came forward, Otolinga passer le dormo boza bato ya lokuta. and you say you not pass away, so you look liars. Nga na restauration na Irlande so na telemi. I in the restoration church in Ireland, when I stand there, you see all La the telemi people si penza shouting. papa na bino. When they make your father to stay, all of you sit down. Amen. Tolobi toye koyokisa Satana solo. We say we come to shame the devil, Et Satana tokoyokisa ye solo. and the devil will get out to shame him, Et puis akoyoka solo. and truly he will be shamed. Nali koloba merci. I want to say thank you Nali kokumisa Nzambe. and praise the Lord. Po œuvre oyo ezali ya ngai te. Because this work is not mine, Ezali pe ya ye it's te. not his, Mais eza œuvre ya but Nzambe. it's the work of God. Biso pe tokoleka. As we will pass, Bamosusu bakozala awa. others will come, Amen. Mais na bomoto pe. but in human being, Bitumba eyaki. they will care. Makambo ezalaki. Problem was, Mais lelo église ezali kaka. but the church is made. Est-ce que tokoloba merci? Let us say, I want us to raise our hand tokorekomande na maboko na Nzambe. and recommend him in the hand of God Mpona bamoma nyonso for all the moments oyo alekaki that passed through na ntango ya mpasi mpe na biso. during good and bad. Est-ce que okobondela Nzambe? Let us pray God. nalingi olibere parole I moko want you to free a mpe way, ezala parole ya but I bénédiction want it to be a word of blessings, mpona signe ya reconnaissance. to sign of thankful. Tobondeli. Let us pray. Seigneur Dieu des armées, natelemi lisusu liboso na bana na yo mpona kotombola korekomande pasteur Bidon epi libota na ye na se na maboko na yo mpona ngolu mpe ntango nyonso ozalaki na ye na kati na bapasi na kati na minyoko na kati na bisengo nzambe na biso ozalaki na ye nzambe na ngai yango tozali kotika ye baproje na ye ministère libota na ye nyonso na kati na loboko na yo ete nzambe oleka na kopambola ete oleka na koeleve kobakisa lisusu koleka nyonso nzambe na bomoi ete nyonso ezali bafleche yango eli satana katikati na bomoi na ye tozali kotilikaki na bisika bikauka na kombo na yesu kristo. Seigneur Dieu des armées, nasengi ete baporte ya likolo ekende kofongwama mpona ntina na bomoi na ye yawe nzambe na bomoi ayebete bisika nyonso akoliata nzambe bikopesamelaka ye a jamais na kombo na yesu kristo. Lokomo esongi epai na kristo oza nzambe na kombo na yesu kristo. Amen.
Amen. Amen. Donnez des soins. Transformons les Bibles la Bible. Open our Bible Dans le livre Actes des Apôtres, in the book of Acts of Apostles, chapitre 4, chapter 4, verset 32. from 32 verses. Actes chapitre 4, verset 32. Bien-aimés, aujourd'hui, on retient la mission. Actes chapitre 4, verset 32. Lisons au nom de Jésus. Amen. La multitude de ceux qui avaient cru n'était qu'un cœur et qu'une âme. Now the full number of those who believe were of one heart and one soul. Nul ne disait que ces biens lui appartinssent. And no one said that any of the things that belonged to him was his own. Mais tout était commun entre eux. But they had everything in common. Amen. Amen. Seigneur Dieu des armées, n'a recommandé parole na yo. Tu as été aussi incarné na kati ya vie ya moko na moko. Et des paroles oyo et comment nzoto molimo na kati ya vie ya moko na moko nzambe. Était élongwa parole écrite, mais est comme parole vivante. Enfin, est communiquée sur vie. Parce que au commencement était la parole est avec Dieu et la parole est de Dieu. Et que oh s'est manifesté dans la vie à moko na poko na lelo na kombo na Jésus Christ. Amen. Amen. Tovandi. Please let me sit there. Bien-aimé, tu kotanga acte. Beloved, the Lord, we read in the book of Acts. Acte des apôtres. Acts of Apostles. Babini sala ya bantoma. We see the work of the disciples. Babini la multitude. You see the multitude De ceux qui croyaient. of those who believed. Bazalaki motema There moko. was having one heart Ve bazalaki molema moko. and there was having one soul. Motema moko. One heart Et puis molema and moko. one soul. Bien-aimé, nalingi kosignifie matoka lelo. Lord, I want to signify you tonight. Nalingi parler sur l'unité. I want to talk about unity. Pourquoi il faut parler sur l'unité? We're going to speak about unity. Bien-aimé dans le Seigneur. Love the Lord. Même ceux qui totali na Genèse. Even if when we look in Genesis, Chapitre 11. in chapter 11, Tokomona histoire ya tour de Babel. we will see story of Babel Tower. Naza kolobela lelo I'm speaking tonight unité. unity. Pourquoi nalobi unité? Why am I speaking about unity? Naza kolobela unité. I'm talking about unity. Unité ya ndenge tosanganaka na bomoto te. I'm not talking about the unity. Mais Bible eza koloba l'unité de cœur. But I'm talking about the unity, Unité de l'esprit. the unity of spirit, so Po ete tokoma katikati na wewe esika. that we may be in this place. Tokoma na esika oyo. To be in this place Ke tozambela Nzambe. and to pray God. Ete Nzambe répondre biso. That God answer us. Eza kosenga eloko moko. Asking only for one thing Eza très important. is so important. Très important. So important. Nalina fongola parenthèse. I want to open it. Pourquoi Why la zone sur unité? am I talking about the unity? Bien aimé, ce qui unité ezali te. You know, but if it's no unity, Ata totondi awa. even we can be full Ata of tobini na biso. even if we can do, Ata tosali eloko no nini. matter what we can do, Eloko moko ekolekeza te. there's nothing good will happen. Amen. Alléluia. Amen. Eloko ekoleka eza te. There's nothing good will Mais happen. awa baza kosenga unité de cœur. But here the Bible they ask us the unity of Unité heart ya motema. and the unity of heart. Mais unité ya kotambola lokola bakamarade The te. unity of working as a friend. Mais unité na kati ya motema. They ask the unity to Donc heart. unité ebongi ebanda na kati ya motema. Unity may start from your heart. nayebi te so nalii na communiquer mutu moke. I don't know if I want to communicate something to somebody. Pourquoi unité na kati ya Why motema? do we say unity? Parce que Bible elobi Because the Bible says, motema ya moto after human being, makambo nyonso ya mabe all those bad things na ya malamu and the good ones ezalaka na kati ya motema ya is in moto. the heart of human being. Mais Bible elobi So the Bible says, Dieu sonne nos cœurs all see no heart et nos reins. and no hand. Les vrais adorateurs The two worshippers, adoreront le Père they will praise the en Father esprit in the spirit et en vérité. and in truth. Et cette vérité Those two doit venir du cœur. have to come to your heart. Cette vérité That truth doit venir du cœur. has to come to your heart. Pourquoi? Why? Parce que Nzambe, Because God qui est le créateur, created
heart. ayebi motema ya moko He knows na the ya. heart of everyone sitting. Hallelujah. Amen. Toye toyembi. We came and sing. Eza malamu. It's wonderful. Toye tokomi ebela tatemi. And full even 2,000 people. Eza malamu. Yes, it's fine. Eske motema na yo. But your heart. Motema na yo. Your heart. Elingaka waza na gauche. Having the person sitting next to you. Elingaka waza na droite. Have the person sitting on your left side. Tala na mutu aza na gauche na yo na. Look at the person who's sitting by your side. Tala ye kopesa tango tete. Don't greet him. Le cœur de l'homme. The heart of human. Peut-être mofani na moto. Maybe you sitting with him. Mais na kati ya motema na ye. Inside his heart. Alingaka yo te. Mais tokokuma esika oyo. We arrive on this Tozali side. kobondela. Tozali kobina. Ezali makelele. Mais pour être Nzambe. For God, Les vrais adorateurs the true worshiper adoreront le Père will praise the Father en esprit in the spirit. et puis en vérité. Kosala yo bato. You may like people. Omoni moto. You see somebody. Osali hypocrisie. You hypocrite yourself. Olobi ete nazala komikitiza. Say, Bien ete oza kosala ngo na nzoto. but you do it in your Mais body. motema na yo. In your heart. Il y a quelqu'un. It's Son somebody. nom est Jésus. His name is Ils Jesus. sont dans le cœur. You can see Et the le heart rêve. and the womb. Opesi moto eloko. You give somebody things. Mais na kati ya motema na In yo. your heart. Ntango oza kobima. When you bring up, Ofingi moto wana. say that person. Ofingi moto wana. Say that person. Chemise alati. That says it there. Eza moto napesaki I ye. give you. Oza na récompense na yo. You will get your wages. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ngai na yo toyokanaka te. You and I meet. Ngai na yo toyokanaka te. You and I meet. Nayebi ete obulisaka ngai. I know that you- Nayebi ete otongaka ngai. I know that you- Mais toyeba priere toza komondela. Toza koloka bato. And we are so Kasi lekola priere. Toza koloka moko na moko. Mais les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Bondela Nzambe na yo en esprit et puis en vérité. Disposition ya motema na yo ezali ndenge nini? What is the position of your heart? La multitude The multitude de ceux qui croyaient of those who was believers. bazalaki motema moko. There was even good one heart. Est-ce que toza motema moko? Are we have one heart? Bien aimé dans le Seigneur, Beloved the Lord. makambo oyo, These things, makambo ya Nzambe things are God. eza parti politique te. It's not a political Makambo ya matter. Nzambe Things are God. eza makambo ya groupe It's te. not the things of good. Mais makambo ya Nzambe Things are God. yango Bible elobi That's where the Bible says. ezali ete The individuel. salvation is Alléluia. Est-ce que ba fanatique ya Jésus bazali? Ba fanatique ya Jésus bazali. Ba fanatique ya Jésus. Alléluia. Ezala ngai. Even I, Ezala ba pasteur. even pastors, Biso nyonso toza ba fanatique all of ya us Jésus. we are Parce qu'il y a qu'une seule personne because there's only one person oyo akufaki that died. mpo nga nazala boye. You meant to be met. Alléluia. Mais le problème, But the problem c'est is le cœur de the l'homme. heart of man. On a bondeli. Oh, I was praying. Mais motema nezani. But how is your heart? Alléluia. Amen. Tokokota na kati ya ndako. We may enter into some Kanga mungongo ezobima. shouting and the voice Mais went out. motema na yo But your heart, envers ton prochain to your et brother, envers Dieu and the true eza God. ndenge nini? Eyes look like. Meka kokanisa. Try to think. Nalinga mpe so prophétie te. I don't want to prophesy. Parce que la parole que je prêche, Because the word that I c'est preach la prophétie. Alléluia. C'est la prophétie. is a prophecy. Na été chose comprendre. I don't know if you understand the word. Est-ce que toza motema moko? Are we having a one heart? Est-ce que oza motema moko na moninga na yo? Are you having a same heart or one heart with the person sitting next to you? Yango moni ba sorcière That's why you see sorcerers. bakomi na makasi. They have a power. Bayebi ke They know that bato oyo these people, malgré babondelaka later they are praying, me balinganaka te. but they don't love each other. Alléluia. Amen. bamosusu mosusu akisi akima na église And that even they run away from the church parce que batongaka ye. because they are gossiping about his name. Alléluia. Amen. Naye ngai balobelaka ngai And boye. I, they always say this to me. Mais la multitude de ceux qui croyaient But the multitude of those who was believing, bazalaki motema they moko. was having one heart. Bien aimé, soki toza motema
motema moko Beloved, if we have one now makanisi moko and one thought, discussion bozalawa they won't gonna dispute parce que toza ini na esprit moko in one spirit. tango tokoti na réunion When we enter in the o meeting, alobi A this is it. o alobi B This is it. et ko This maki to motia is means that we don't have one eye. si nous sommes conduits If we believe par le même esprit by the same spirit, nyonso tokosala everything will be tokozala na conviction ya we cet will esprit be convicted to the Holy Spirit. alléluia mokolo mona banaye obondela One day I was praying. abina okota prière I said we enter in prayer. bafrère mibale babi tokokota mpe na yo Two brothers, they say, Pastor, we will pray together with you. abite na boyi tokota bato I say, I mibale don't want to pray too il faut much. nakota na ngai I moko want to go first about abi it. faut tokota kaka He said, Father, we will me ngana banaye go. kobanga But I was afraid. les guerres de l'homme The act of a human being. nayebi motema na ye te I don't know his heart. moto aza kokotana na nga na prière The son who entered the prayer with me. eske toza esprit moko And if we have a one spirit, et puis en plus and the one is more, église ya réveil the church of now, mpo na nini why? ntango tobondelaka ensemble When we bring God, eza na motu moko mpe aza kobondela there is somebody else to pray, azoloba and he says, nzambe na modire bango I guess them na God nkombo na yesu in Jesus' name. bato azoyoka kaka abondile bango He only he cast them, apo bayoka ngai monoko and they came and shouted his mouth. alleluya Amen. les guerres de l'homme The act of human being. mais na pokwa na lelo But tonight, nalingi koparle sur l'unité I want to talk about mais cette unité that unity. ebongi ezala basé It needs to be sur la parole de Dieu the word of God. o unité wana That unity. ebongi ezala basé aussi sur It l'amour needs to be based in love. 1 Corinthiens chapitre 13 Corinthians chapter 10. bible ezali kopesa The Bible says, ezali kodéfinir amour and the show us love is, balobi amour they say love eanviaka te is not envy anything. bien aimé moko azwi mosala awa Beloved, one guys get a job. kaka ndenge atémoigne Is it testify now? kaka ndenge tobanaye kobondela Yes, we was praying. après quelque temps After a while, kaka bato ya église na all ye the people said o bafandaka na ye they are sitting with aza you. kolakisa nini témoignage wana eza témoignage ya vantage Only to na kati ya église baoyo babetaki maboko people was lobi lisusu tomorrow again. bango nde They said the people, bien-aimé dans le Seigneur beloved the Lord, toza awa we are here. po tosepela na élévation ya moko na moko parce que nous sommes dans la famille toye awa We came here. soki moninga apambola When you want to be blessed, tolobi ete eza bénédiction we say it's a blessing for all of us. nani na mama ntango tukapase odor te Who never get in a pastor door car? ndenge akomi na motuka eza bénédiction te It's a blessing. soki azoleka na If it's passing, I don't have a car. I will enter it. amemi mpe ngai And listen, do bénédiction wana that's a blessing. toutilize yango We use it all of us. eza mpona communio te It's not for the ete po biso nyonso it's for all of us. ndeko oyo aleki And the person coming forward, bakosenga ye bato ake bazwa bango na then mosala you're asking people to akozwa bato na kati ya église He will come and they say, c'est-à-dire eza bénédiction ya église this is a blessing for the church. c'est pourquoi soki élévation ezali That's why if God left ekoki kokumisaka nzambe alleluya oyo akobeta maboko te aza motema mabe tika motema mabe stop your heart. na kati ya bénédiction ya motu In the blessing of somebody, soki osepeli if you are able, nzambe mpe akokanzela God will amen mpo na nini kaka ye why only Him? panie eza kosirkile The package is nzela this. ekoma tour na yo na tour na yo mpe In your day, tokokumisa nzambe me bongisa motema na yo but only in your heart. bongisa motema na yo Your heart. problème na poko na Your lelo problem tonight eza motema na yo is your heart. motema nini What's going to eyaka awa na église That's always come in the church. na kati ya motema na In yo your heart, ndenge oyaki lelo is you came to obandaki kokanisa nini what you was ntango obimaka awa when you are okanisaka nini what you are me na nini nayebisa yo I want to say ya quelqu'un there is somebody oyebi makambo oyo motema na yo ekanisa that your heart is on it. nyonso oza kokanisa Whatsoever you are kosala to do, ya quelqu'un there is somebody. alleluya toza koleka We are passing, biso nyonso all of us. motema na yo
your heart na ya ngai. and mine. Alléluia. Amen. Na des choses na ngai. I don't know if you are following confused. Est-ce que vous na ngai? Na sotu na yo. I ask you, Motema na yo. your heart Est-ce que ça ini is united na église? with the church. Motema na yo. Your heart Est-ce que ça ini is united na mobali to na frère na yo? with your brother or your husband. Alléluia. Amen. Ezali message It's a message ya unité. of unite Et unité oyo and unity. na kosenga unité de l'esprit. I ask you, it may be in the spirit, Unité de l'esprit. unity of spirit. Bien-aimé, soki tomema makambo ya Nzambe, Example, if we take lokola example, mouvement te, is a particular thing. lokola mouvement te, Is a particular thing. tokota en profondeur We need to go more na deeper kati ya Nzambe. in God. Nzambe akopambola biso. God will bless us. Oyebi bahypocrite nyonso You know all those hypocrite people. bakanisaki bamona bango te. You think God is Il y a all, un Dieu but there is a God in qui heaven surveille toutes choses. that's watching everything. Inutile ya koya bisima ya There's pasteur nothing to come here. okende kofunda moto. And you go gossip for Nzambe something. azomona yo. God will see. Nzambe azokomprendre yo. God will understand. Alléluia. Amen. Soki division eza na église, People divided the bato oyo basalaka division, people who are making bato oyo bakabolaka bapasteur dividing pastors eza bafidèle. is believers. Alléluia. Alléluia. Amen. Na butu In the night, Nikodème akei everywhere. akei afundi And banikodème so bakenda kotala bapasteur kana. they always go visit the pastor in the night. Those gossipers. Alléluia. Alléluia. Amen. Banikodème Gossipers. bayaka na moi te. They don't come in the Kaka na butu only in the ye night. wana akei. Then they arrive. Soki okebi pe te Maybe if we didn't, amemi mpe mwa kado. they will even bring. Azwi kofunda na kado. He came to Pasta omoni. Is it pastor? Pasta okomprendre. Pasta tala mutu wana. Tala mutu wana. Bien oza na ministère te. Ozoya na makado. Soki bapesi yo ministère. Bien aimé baloki yo. Parce que ministère ebongi Nzambe apona yo. Soki okosala mosala sa Nzambe okote yo okiloki. Nakosala makasi nyonso I will do my best. po batianga maboko. So they may lay their hand on me. Oza kosala mo par rapport na bato. You doing it according Na to liste ya Nzambe But in the list of God, ayebi yo te. God is only you. Abi Nzambe God is there. ngai mpe nasalelaki ye. I was working for you. Alobi boye natikala koyeba yo I te don't know you. mpo nabendaki yo te. Because I never called you. Bien-aimé dans le Seigneur, quand Dieu donne la vision, il donne aussi la provision. Quel que soit partout où tu vas Dieu sera avec toi. God will be with Dieu you. sera avec toi. God will be with you. Bien-aimé dans le Seigneur, Dieu sera avec toi. God will be with you. Même des choses à I comprendre. don't know if you Ça me understand. donne un message à l'unité. I bring you in a message of you. Naza komeka kozongisa I yo. want to bring you back. Alléluia. Amen. Peut-être olongwa pe na message à famille. And you come out from the family. Il y a certaines personnes There are some people. akomebisa mosala ya Nzambe In this holy à cause de world, la famille. because of the family, Nous sommes sortis. we came out. Soki babengi yo If they call you, tobini na famille. we are out from the Tosali family. bana ya famille. Are out from the family. Ayebisi na Abraham, He said to Abraham, quitte ton pays, leave your ta patrie, la maison de ton père. Kende na mosala na ngai. go to my work. Jusqu'aujourd'hui, il y a des gens qui s'attachent à la famille. They are still connected to the Mais family. il y a un Dieu But there is a qui God. sonde nos cœurs et nos Say rêves. our Et qui regarde toutes les choses. look about everything. Ce que nous osons eloko na église. If you want to do things in church, Osala ngo par rapport na mutu te. don't do it. Fuka mayo na Nzambe na yo. You and your God yourself. Nzambe azwa témoignage a God témoigner will yo. testify your name. Ngana ko témoigner yo lelo. I can testify your name today. Mais après lobi But tomorrow, na bi frère kwa zamale. I said, this man is the right person. Pour ngana za mutu. Because I'm a human being. Alléluia. Amen. Mais soki Nzambe a témoigner pour na yo. But if God testifies, Etika libela. he will, Bien-aimé, tika libela. he will remain forever lover. Alléluia. Quel est l'état de ton cœur? What is the
state of your heart. État ya motema na yo. The state of your heart. Eloko nini oyelisaka frère na yo. What you always say to your brother. Longwana na kati ya patrie na yo. Come out from your tribe. Longwana na kati ya patrie na yo. Come out from your tribe. Oya utia désordre na kati ya msala nzambe. You will come and put disorder in the Kaba. Mais il va qu'il nzambe. But you need to know God. Alali kongite. You never sleep. Utia désordre. You put disorder. Après la semaine alina kinapoto. And after that you say I want to go to overseas. So Ndo mona ka nzambe atombo na ka ange moko na ndio tira kati ya avion. that's why you will see God send the angel in. Baki disa yo tira kati ya avion ba ndio kozonga. They will take you from heaven and say, Oh, mwana ya nzambe. but they shall not. Bible lo village de l'éternel. The Bible says, Campe tout autour. Bona kwa racher ma mona badanje. Même la kati ya avion ange na nzambe azali. Bisika nyonso zali kokete. L'ange de l'éternel est là. Mais il y a un peu de communiste, you heaven and took you off. il faut comprendre que ça vite. You need to understand. Go back in your heart. Go back in your heart. Alléluia. Amen. Mais naïbi ou bien à son I histoire. know you nice and you always gossip. Naïbi ou bien à son histoire. I know you nice and you always gossip. Naïbi si vous êtes spécialiste à son When you histoire. are sitting, you are specializing in gossip. Il semble accompagner. God they won't bless you. Disposition au thème na yo. This possibility of your Au heart. qui gêner à combien de fois. You may fast how many days? Il y a comme colonio sur l'église. Come every day in the Ce church. qui me demande nous a If disposé. your heart is not ready, Et ça connecté dans it's Zambé. not connected with Pourquoi soit un God. lot comme mon côté de la You part. won't receive nothing from God. Bien aimé dans les Seigneurs. Beloved the Lord. Tout ça la moussala. We need to do the work. Tout ça la moussala. We need to do the work Par rapport à Zambé. according to God. La vérité soit comprendre. I don't know if you understand me well. Tout ça la moussala. We need to do the work La dernière Zamba Bengela. is God call us. Avec tremblement. We fear Motema na yo. your heart. Motema na yo. Your heart. La salle une semaine. I stay here for 1 week. Une semaine à Zalia. For 1 week I'm here. Mais ça n'a mis thème à la tonsus. But there's a heart of people Et ça disposé. is not ready. Et ça disposé. It's not ready. Quand vous passez à Zoya Bangaï. When Pastor will come here, Na aucun posa ya kolela. I feel like I want to cry. Ngabi batu ebele boy. I see a lot of people like this, Mais baza na bolingo te. but they don't have love. Baza na bolingo te. They don't have love. Bolingo eza te. They don't have love. Nga na kokende. I will go. Okomona ya mona si. You will see it after me. Mais na message oyo. But in this message, Okoki toujours kozonga. you may come back. Tala motema na yo. Look your heart. Meka kolongola makambo mabe wana na Try to let go for those bad things in your heart. ose vide. Toyambana. Empty yourself. Tokoma mutu moko. That child also Afin que tosala œuvre ya Nzambe. so we can do the work of God. Nana koloba amen. Amen. Nana koloba amen. Amen. Okoloba amen. Amen. Nana za prêt tosala mosala. Who are ready so we can do the work of God with open hands? Bozalaki na ye. You was with him. Abiniaki. He went down Aloye opese ya rapport. and you came and give Ozo pesa rapport ibana. you give a report to who? Bien-aimé dans les Seigneurs. Love in the Lord. Boza kowelela nini? What are you fighting? Eloko ni boza kowelela. What are you fighting? Oza parti politique This te. is not a party politics. C'est l'église de This Dieu. is the church of God. C'est l'église de This Dieu. is the church of C'est God. l'église de This Dieu. is the church of God. Modérateur abi na ndako na Nzambe. The MC was saying, the Hazara, Ebongi mutu nyonso aza libre. everyone must be free. Alléluia. Mutu nyonso s'exprimer na liberté. Everyone may express himself Na liberté. freely. Akomisa Nzambe na ye. Worship with God. Na liberté.
freedom. Which kind of freedom am I talking about? To open our heart. Alléluia. Amen. Atanga pasteur. Even high pastor. So na comprendre. If I understand this brother, azana grâce ya boy. He have a gift of God. Tika na tika asala musala. Tika na tika asala musala. Tika asala musala. Nous sommes dans la maison de Dieu. Tout le monde a besoin de servir. Tout le monde a besoin de servir. Everyone needs to serve God. Alléluia. Amen. Parce que on y est kochayi. Parce que azotambola malamu te. Because it's not working. Est-ce que yo oye koloboza mo santo? You come and say you are holy. C'est ça aussi le problème. That is a problem. Tant on a coupé sa rapport. When I come to the point, I don't look myself. My stand how he is. L'église à restauration, est-ce que vous voyez qu'il est-ce que les gens n'ont pas restauré à restaurer Bazalia? N'intimité. I don't think so. Amen. Mais vous prouvez la maturité. When you are mature. La maturité spirituelle. Spiritual mature. Message nangai. My message. Message nangai. My message. Et ça pour la unité de l'esprit. Unity of spirit. Tous sommes dans unité de l'esprit. We need to come back in the unity of spirit. Sans parti pris. Without taking sides. Sans triper. Without tribes. Sans quoi que ce soit. Without anything. Servons le Seigneur. Let us serve the Lord. Nakate motema ekobukana. With a broken heart. C'est à ce prix-là que les amba kopambola. On that price, God will bless us. Pourquoi la zone le message? Why am I talking about this message? Pasteur déjà funda qui déjà église. The pastor was accused the church. He said we will stand against the Lord with his word that he was planning. Alléluia. Amen. That work is here. Un jour, dans l'église, one day I was saying this to the church. Look your neighbor in the both side. Totalement. Look more. Ce qui va lobi lukando ki awa okomona ete. If they say look for sources here, you lukando ki na gauche to na droite okomona ete. Look the sources in the left and right, you won't gonna. Mais message ezalaka bando ki bazala ka église. But the message they say they are sources in the church. Bando ki amo bazala banani. Who are sources? Kaka misomoko is us. Est-ce que bando ki bakolo ba amen? Let sources say amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que tu colles amen? Est-ce que tu ne pas colles amen? Let the sister say Alléluia. Amen. Attends la dernière minute. Even the last minute. Peut-être tu colles sur ta moco. Maybe we will catch him in one. Amen. Amen. Parce que sur le bien amen, il dit qu'on va quitter. When you say amen, you say let it be as you say. Na lobby c'est pas mususu bazalia bazaba maki bakolo ba amen na yaki kuna ah yes I'm saying you ababi basisa kite babi ah they say they didn't say amen, they say ah alléluia alléluia amen. Malgré tous os seka no matter we are laughing alors bien te ba on nyonso they say all of them baba na ikosangana they must get out together basala ki motema they must have one heart and one soul. Bien aimé dans le Seigneur, beloved the Lord. Na yebite, I don't know. Tango ki olongo kandako na yo. When you left home, pona kokoma na isika oyo. To arrive from this. Nyoso sala kana restauration. Everything that you are. État du cœur na yesa la kandenge. It's the state of your heart. État motema na yesa state of your heart. Nous avons affaire. We have a problem. Na état motema na yo. The state of your heart. Toyeba motema na yo. To know your heart. Comment na pasteur? Start from our pastor. Pasteur do. Pastor do. Ba pasteur nyoso bazalia. All the pastor here. État mitema na biso. The state of your heart. État mitema na biso. State of heart. Tokolata ba cravate. We always wear. Tokolata ba veste.
Totongo Kiliboso. Le problème est que Zambé a créé autres Zakosa. Alléluia. Mais ce qu'ils aiment pas créer, ils ont sorti Zakosa. Ils ont la gloire Liboso ya bato. Alléluia. Mais mitema na biso. Na lingi otanda motema na yo. Tamo sobi manandako na yo. Pona koya na église. Tanga motema na yo. Tanga motema na yo. Mais na poko na lelo. Soki motema na yo. Ezakala ba problème. Tolo bisaka mutu te na kati yao. Talk with some people here in the church. Batu mususu bazali awa. Apesa na kape mbote te. They don't even greet each other. Bazali kaka awa. Are here. Ozali awa. You are here. Esprit ya Nzambe. Spirit of God. Eza koloba na yo. He said to you lelo. today. Oki kolomulelo kwa na mutima. Take it off from your heart. Prêche ta parole. If we say let us argue each other, we will argue each other. But when our churches not each other, but our heart is so deep inside, rotten. Hallelujah. The heart of human. You don't talk with your brother, but you came to pray. I don't know. The Bible says if you have a problem with anyone, don't even offer. Stop it. Go and make a peace with them. 2 years. 3 years. You don't talk with them. You always pass that. But you still a servant in the church. Tu es hypocrite. Répands-toi. Repent yourself. That is not good. Oh, notre Seigneur, il est l'église. Oh, we ask. Parce que tout le monde est là avec les hypocrites. With hypocrite people inside. Il y a des hypocrites. They are full of hypocrite people here. If I didn't like something, I'm not afraid of anyone. I will respect you. But to say to you, I will say to you. So it may not be a job in my face. I will tell you that what you need to be, I didn't like it. You won't put it in the fact. You won't put it in the fact. It's only God that we may fear. We may fear only God. But if I want to say to you, don't judge me. Let me tell you. Ah non, pourquoi ça est Bisangaboué? Why are you telling me this? Oh, toute la vérité n'est pas bonne. Oh, truth is not good to say. I say it's not a biblical. Toute la vérité n'est pas bonne à dire, ce n'est pas un verset biblique. It's not a biblical verse that one. I will be obedient in the word of God. Est-ce qu'on comprend les cas? Do you understand them? Nani balobanakate ozawa. Who are not talking to each other with somebody? Or are you here? If you are here, peut-être ça va ton sous-sol. maybe they are sons. Ata pasteur wana na akopesa mbotete. Even that person, I won't gonna greet him. Oyebi ke yo keti musika. You know, you're going even more far. Ok musika. You're going more far. Oko litina ba problème na ba pasteur. That they make a problem even with pastors. Amen. Ngato kopotana na ba pasteur. I can fight with pastors. Kokotate. Don't enter. Kokotate. Don't enter. Sokokoti. If you enter, Oso malédiction. you will be cursing. Oko so You malédiction. will be cursing. Et ça va faire ba serviteur. It's the problem of Ba ko régler à moi entre bango. They will solve it. Otenga na zamu na pasteur. They say, I'm the Quand son même of ba ko God. le papa na biso They ko don't gonna talk like this. Papa na bino tout d'abord c'est un serviteur. Your father is a servant. À sa serviteur na He's catégorie. a servant in the church. À sa compte à rendre l'église. He's having a account to Ce que ça papa na yo ça paye papa l'église. Is a father to the church too. Tomeka ko kabola. We need to say, Papa na bino na ndako. your father Na is God. l'église pasteur. The church is a pastor. Je m'adresse aux enfants des pasteurs. I'm talking about children of Nasolo bana na pasteur. Nasolo bana basi ma maman pasteur. mother and the pastor's wife. Papa azali na kati ya ndako azali mobali na yo. In your house is your À l'église in the church un pasteur. is a pastor. Alléluia. Alléluia. Amen.
Mwana moko There's one child, ya pasteur a pastor. ayebisaka baninga na ye He always said to his friends, église ya papa na biso. this is my father's church. Aibo. Omoni semence aza nango. You see the seed that he has. Ntango azokola nango When you grow up with that, akosala n'importe quoi. he may do anything. Lokola bana ya Élysée It's the church of the life. bakosala n'importe quoi na temple. He was doing it Mpona mutu na ye because to their eza église ya papa na it's the biso. church of their father. Alléluia. Amen. Ça c'est l'église de Dieu. This is the Ce church n'est of pas une God. église d'une personne. It's not the church of L'église somebody. de Dieu doit rester une église de Dieu. Séparée de la famille, séparée de toutes les choses. Puisque c'est l'église de Dieu qui règne le respect et l'ordre. Parce que c'est l'église de Dieu. Order be in the house of God because it's the house of Yango God. biso nyonso soki toza koya na église ya That's Nzambe, why all of us when we come around, toza kokota lokola serviteur, toza kotremble. we enter is the Tous alors, shaking all of us. gloire nyonso est revenir epai ya mutu moko. C'est notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Voilà glorifier esika bonge soto. Alléluia. Alléluia. Amen. Mais esprit ebisinga boye. But the Spirit said to me this. Eza na bato awa bapesanaka mbote te. There are some people here they not Telema kaka na malembe tole kopesa ye mbote. Avant yo bima na porte wana. Samba kopambo na yo. Telema na malembe. Faites ça pour la gloire du Seigneur. C'est pour la gloire du Seigneur. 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 Faites-le pour la gloire du Seigneur. Faites-le pour la gloire du Seigneur. Pour la gloire du Seigneur. Pour la gloire du Seigneur. Faites-le pour la gloire du Seigneur. Pour la gloire du Seigneur. Pour la gloire du Seigneur. Faites-le pour la gloire du Seigneur. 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 Faites-le pour la gloire du Seigneur. Pour la gloire du Seigneur. I said do it Pour la gloire de Nzambe. for the glory of God. Satan lelo, Today, therefore, il faut akita. Jésus, Jésus, il faut s'élever. Jésus, il faut s'élever. Blocage. Nous c'est mon Dieu pour aller l'eau. close tonight. Ce que ça n'est pas mon pasteur. If it's the pastor side, La fongoli c'est là. I open the door. Il dit soleil. Oh, Faites-le pour la gloire du Seigneur. Alléluia. Faites-le pour la gloire du Seigneur. do it for the glory of God. Pour la gloire du Seigneur. Alléluia. Do it for the glory Pour la gloire du Seigneur. Do it for the glory of Pour la gloire du royaume. Do it for the glory of Pour la gloire du royaume. Do it for the glory of Jesus. Pour la gloire du Seigneur. Do it for the glory of God. Pour la gloire du Seigneur. Do it for the glory of kingdom. Pour Sana, pour la gloire du Seigneur. Forward for the glory of God. Bien-aimé dans le Seigneur. Love the Lord. Les lots. Today Et la journée de délivrance na is yo. the day of your Oya deliverance. conformer le motema na ye. Il y a quelque chose qui va se passer dans son cœur et dans sa vie. Il y a quelque chose. Bien-aimé dans le Seigneur. Love the Lord. Et kokutenda inini. How will come to me Et nakangela ndeko na ngai motema. to hold my heart for my brother? Naza na besoin na pambulama. I need to be blessed. Oye upesi offrande. You came to offer. Opesi dire. You give your tithe, Mais na kati ya motema. but in your heart, Na iye kuna. with that, Osi oluba ya mbobe. you always say, Suka na ngadiwa.
us only in the grave. Therefore, it's not sorcerer, it's not the one who sorcellerie. That is the worse than sorcery. I saw only one person arrive here in the pastor side. Spirit of God is still saying, there is still psalms. If you are there, you left Jesus. Same way. If you miss this opportunity, you will never get it. You will never get it. If we are out here, if we hear that you don't talk with one person, if you saw the person like that, say to him, you are not the child of God. You still left. Soko binia wa benga ina téléphone. Il savait qu'il allait dire qui dans la mort de Dieu. Soko akati téléphone na ye etikali ya ye. Yo na nzambe o arrangé. Le problème est que yo doit accepter la bénédiction de Dieu. Yo ça na barrière de l'émotion nzambe na yo. Any block from the God. You see that he's not looking well. His brothers singing. They are singing. But the inside them, don't talk to them. Don't do this. Qu'est-ce que nous adorons? What we praising for? Première étape. That is the first. Let it come to our heart. There are some that always push them. Pastor God ask only forgiveness. That kind of forgiveness. That is not from God. Pardon. Forgiveness. La conscience sans qu'il va t'indiquer j'ai péché contre mon frère, à sa frère Nangaï, et bon qui t'occupe à Nanaïe, n'a pas pardon. Pour tes amis, alléluia. Alléluia. Tout ça, c'est qu'on a unité. Ce que vous avez un problème, prière autour de ça là. If you have a problem, the prayer that we do here. We ask you to go out, to don't stay with us. Mais on a comme ça la prière, on a un problème na kati na. When we pray this prayer, we feel problem in his heart. Et vous avez la malédiction pour lui. It will be a curse for you. So vous allez if you are here, avant de compter la prière, before to pray, to sing à unité de guerre. We asking for unity of heart. Avant de bonner, before to pray, na question 2 minutes. I give you 2 minutes. Don't feel shame. Oka so niteo. Stand the way you are. We asking in the don't look people. There's a time that you have a lot of projects. The project may be blocked only because of this. You need to take that block off in your way. Azati is not here. Let us stand. If you have a problem, I beg you, don't pray you. Let us hold each other. Let us hold each other. Let us hold each other. Let us hold each other.
We will go raise our voice and pray. God give us unité du cœur. unity of heart. Unité du cœur. Unity of heart. Et ça kouta na mitema na That biso. will come to our heart. Pour na kosala œuvre ya Nzambe. For us to do the work of God. Pour ete mosala oyo. So this work Ekende liboso. may go forward. Totomoni mingoto We bonde. raise our voice and Banda ko pray. bonde la. Start praying. Bonde la unité du Start cœur. praying for unity of heart. Yahweh Nzambe na bibele. Tosengi unité kouta na mitema na biso. Na se na mitema na biso. Yahweh Nzambe na bibele. Le Dieu créateur. Opesa kimiso vision ya restauration. Enfin que to amener bana na yo liboso na yo. Bana na restaurer sur tous les plans. Tosengi unité. L'unité du cœur. L'unité de l'esprit. L'unité du cœur. L'unité de l'esprit. Dans ton église. L'unité du cœur. Où la chica va les folle. Où tu n'as santa Nicolas. C'est l'unité du cœur. L'unité du cœur. L'unité du cœur. L'unité du cœur. L'unité de l'esprit. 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 Yoka sikoyo. Listen now. Totikani na maboko. Tika maboko andiko na yo. Leave the hand of your brother. Tokele ko marcher. We will go against Kotambola likolo ya puissance nyonso. the power Oye divisa kabiso. that divide us. Oye kasima motema na That biso. always come after us. Pona kopemisa œuvre ya Nzambe. Destroy the work of God. Pona kopemisa ville na biso. Destroy our lives. Ezala ba famille na biso. Even our family. Ezala bana to mibali basi na biso. Even our wife, our children. Okokende kobondela bien We aimé. will go pray with us. Tozala moment ya komba. We are in Okokende kobondela. Ko renverser trône nyonso ya diable. Wake the throne of God. Tomone na kombo na Yesu asia. Au nom de Jésus. Allez, au nom de Jésus. Allez, libérez. Allez, libérez. Au nom du Seigneur Jésus. Au nom du Seigneur Jésus. Au nom du Seigneur Jésus. Toi, il coupé sa puissance, Seigneur. Puissance, Seigneur, c'est un monde satanique. Puissance, Seigneur, c'est une division. Puissance, Seigneur, c'est une division. La carte église à Zambé. La combo de Jésus Christ. Puissance, Seigneur, c'est un monde satanique. Puissance, Seigneur, c'est un monde diabolique. La détruire. Influence. Il y a sorcellerie. Influence. Il y a magie. Influence. Il y a division. Influence. Et ça dit qu'on confesse vos embêtés. Allez qu'on détruire. Au nom de Jésus. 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 Puissance Seigneur. Oui, ceux qui savent ton schéma. Toi, il au nom du Seigneur Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Allez-vous-en. Libérez. Allez libérer. Allez libérer. Allez libérer. Allez libérer. Allez libérer. Allez libérer. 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 Ballon qui va s'allier à moi. They are conquerors. Nos amis qu'on proclamer victoire. We will go and proclaim our victory. Bien aimé, on confesser victoire. When you go and confess your victory. Année Sili. Année Sili. The year is. On proclamer victoire. You will go and proclaim your victory. Qui connaît ma projet na yo nyonso. Know your project. Oh. Bana na yo. Mwasi na yo. Makambo nyonso. Ezala église na yo. Kene ko proclamer victoire. Parce que victoire ezali ya yo. Allez te proclamer victoire. Nous proclamons la victoire de notre Seigneur Jésus. Nous
Non, ne sortez pas. Don't come out of place, I beg you. Parce que nous voulons montrer l'unité de foi, Because you want to show unity of faith l'unité de cœur et d'âme. from heart and the soul. Je préfère que tu apportes une offrande rapidement. I prefer for you to bring offering Parce to que the preacher. l'Écriture dit, Because the scripture says, personne ne disait que le bien lui appartenait. no one was the sins belonged to us for himself. Est-ce qu'on peut mettre quelque chose en commun pour nous? Let us put something together for the man of God. Il nous a bénis He bless us. rapidement. Hurry up, please. Il te bénisse. L'offrande du prédicateur. Bring offering of prophet, please. Merci. Merci.
encore. Si tu as ta Bible, tu la déposes momentanément là-bas. Offrande Royal et Seigneur, offrande de l'unité. Ceux qui ont la Bible, il faut t'envoyer awa. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Maintenant, tout le monde devant moi. Now, everybody. Laissez les instruments. Le panier est en train de partir. Papa Philippe, please. Tout le monde devant moi, s'il vous plaît. I ask everyone to have a seat, please. Pasteur, s'il vous plaît, avec tout le respect, papa, nous parlons quelque chose de bon. Regardez pas la porte de mon tablier. Nous voulons seulement signifier que nous avons déjà un retard de loyer. Amen. Please, we need to talk about the rent money. Don't look in the glass door. Look me in my face. Demain, c'est le 10. Tomorrow is 10. On n'a pas payé le loyer. We didn't pay yet our rent. Nous avons déjà la liste de ceux qui ont payé. We got the list of those who paid their money already. Juste là, voilà la liste qu'on m'a donnée momentanément pour ceux qui ont payé. Until now, this is the list of people who paid their money already. Ne crois pas que tu n'es pas là. Si tu as payé, tu es là. Don't think that your name is not here. If you gave your money, it's mean your name. Mais aussi, j'ai la liste de celui qui n'a pas payé. But I got a list of those who didn't pay yet. Alors je suis là devant toi. I'm here under you pour le loyer de l'église. For the rent of the church. Rapidement, 2 minutes on part. I have to please only 2 minutes. Parce que demain, si on ne paye pas, c'est déjà. If we didn't pay, maman, que Dieu te bénisse. Tomorrow is a problem. Merci beaucoup. Papa, God bless you. Papa, maman, Papa, merci beaucoup. Clarisse, gracias. Gracias. C'est gracias. Sister Grace, Maman Mimi, Maman Garrett.